Арҭ амшқәа амра зыцәмаҷыз, Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа уи азымхозшәа амшцәгьа ихҭнакит. Аԥсабара иаанарԥшыз алеишәа иахҟьаны Гәылрыԥшьи Очамчыреи Тҟәарчали раионқәа рҿы инхо рыҩнқәа аӡы рыҵалеит. Араионқәа рҿы ихыҵыз акәарақәеи аӡиас хәыҷқәеи ҭыԥ-ҭыԥла ацҳақәа аԥхасҭа рнаҭеит. Анхацәа рылаҵарҭақәа ӡыла иҭәит. Уажәы арыцқьара иаҿуп аҩнқәа, аӡы аҭыгара иаҿуп, ана-ара ҳазықәшәаз абизоуп, абиза алҵшәа, нас уи стихиа иаанаҵаз ауп. Ҳаԥхьаҟа нас ара араион ахада аԥхьа днаргыланы асааҭ 7 рзы дааит, зегьы ҳаԥхьа дгыланы ҩнаҭацыԥхьаӡа зегьы зехьынџьара ҳаҩналеит. Зегьы адепутатцәа инаркны зегьы абра иҟоуп, МЧС абра иҟоуп, ҳлатәаны зегьы ҳаидгыланы, иҭҵааны, хәҭа-хәҭала иҭҵааны, иарбану иахьыкәу ацхыраара зегь раԥхьа иахьаҭаху зегь ҭҵааны ҳаԥхьаҟа абас ҳазнеиуа. С завтрашнего дня, после того, как вода спадёт в районе, мы досконально будет создана комиссия для того, чтобы доложить главе Гулрыпшскому району о пострадавших домах и всё, что произошло после стихийного бедствия. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба арыцҳара иақәшәаз анхацәа рҭагылазаашьа зеиԥшроу иблала ибаразы араионқәа дырҭааит. Гәылрыԥшь араион иқәынхо ауааԥсыра ирҳәон ауха шаанӡа ақәырши ӷәӷәа шлеиуаз. 40 ҭӡы инареиҳаны анхацәа рыҩнқәа аӡы рыҩналеит. Уажәы нас иаҳԥхьаӡап, ӡацыԥхьаӡа аахаз аус ҳԥхьаӡап, нас ашәҟәқәа алашәҵа, иҳалшо аҳәынҭқар аҟынтәигьы ахаҵгылара шәаҳҭоит. Иара главный абри аӡы ахьынтә иаауа абри иҟаҵаны иҳаур, иаҳа аԥхьаҟа азыҳәан иаҳа еиӷьхон. Уигьы ҳаҿуп уажәы. Иара аӡиақәа, аӡиа хәыҷқәагьы анхыҵлакгьы даара иуадаҩуп усгьы. Ари Кәыдрыԥшь иҟаз аӡы мааиӡеит ара ҳаҟны. Мамоу, ари абри ассақәа роуп иааиз, убарҭ роуп иаҳԥырхагоу есымша. Убри ацарҭа бзиан иамазар, нас наҟ ицон зегь алада, аха изцаӡом. Ианзымцалак, нас арахь иааины иааҳадгылон. Иашоуп. Уигьы аус адулатәуп, уигьы нас иахьынӡаҳалшо инаҳӡоит, аха даара иуадаҩуп, аӡхәыҷқәа рацәоуп, раанкылара уадаҩуп. Дранда, Гәыӡера, Ԥшьаԥ, Маҷара аҳаблақәа рҿы ауп еиҳарак аӡхыҵра аҭыԥ ахьамаз Гәылрыԥшь араион аҿы. Аҭыԥантәи ахадара аҟынтәи анхацәа рахь инашьҭын аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аусбарҭа аусзуҩцәеи атехникеи, ауаа рашҭақәа ирықәнажьыз, рыҩнқәеи ирыҩнажьыз алыкь ақәгаразы. Абраҟа иҳәатәуп Каштак аҳаблаҿы уажәы ааигәа аӡыцрыҵ мҩангагақәа рҿы имҩаԥгаз арыцқьарақәа ирыбзоураны аҭыԥантәи анхацәа аԥхасҭа шырмоуз. Убасгьы ауааԥсыра аԥырхага рынамҭеит аӡиас Кәыдры. Иара абжьааԥны ахыҵра адыруан, аха мызкы аԥхьа Аԥсны Ахада Бадра Гәынба идҵала аӡиас аҳәаақәа рырҭбаара ахьалыршахаз анхацәа оумакала иахьчеит. Ашьыжь инаркны иахьа нас ҳахысит, нас аус иаҳҵаз иахьа ибзианы иҟоуп, ашьха рхиақәа ахьамоз азыҳәан аӡы агәра хымҵӡеит, иҭабуп идуӡӡан ҳәа шәаҳҳәоит, аус мҩаԥгатәқәак рзыҳәан аӡы аҭыԥ аҳниоуп, машәыр ҳәа акагьы ҳанарҭыҵит. Уи нас, уи иҟаҳҵаз уа иахәеит, аха ара аԥхасҭа рнаҭеит анхаҩцәа. Иара уажә шәҟәыла зегьы ишәԥхьаӡа, МЧС, араион ахадара, акомиссиа иалаҵатәуп ашәҟәқәа зегьы аахаз зауз, аԥхасҭа зауз, иҳалшо аҳәынҭқар ахьӡала аиҭашьақәыргыларазы алшара акыр раҳҭарц азы. Очамчыра араион Аӡҩыбжьа ақыҭаҿы 10 ҭӡык инареиҳауп ааха зауз. Араҟа рлеишәа аадырԥшит аӡыршьҭра маҷқәа. Џьаргьы уздәылымҵуа, ашҭа узықәымло, убас еиԥш аҭагылазаашьа ыҟан. Аха акызаҵәык угәы еиқәызҳәалоз афымцамч рыгмызт. Разҟны уи машәыр ҟанамҵеит. Ишәԥхьаӡа араион аҟны аԥхасҭа иҟанаҵаз, иара акомиссиа по ЧС иалашәҵа аматериалқәа, нас иҳалшо анхаҩцәа хәыҷык ахаҵгылара рзаҳуарц азы, егьыс техникалагьы џьара акы аҭаххозар, адырра ҳашәҭ. Зныгьы ҳазрыцқьар арагьы, нас уи аԥхасҭа роуӡом, уи аӡәык-ҩыџьак нас аԥсабара иаанамҵәо акгьы ааӡам, аха еиҳарак сынтәа еиԥш апроблема шҳауа урҭ ироуӡом. Есышықәса ироуеит, аиаша иҳәоит, аиаша. Ҵыԥхгьы уажәааны ана атрассаҿы нас инхо убыс аҭагылазаашьа есышықәса аԥхьатәи аетаж аӡы ныҩнало убыс ҟанаҵоит. Нас ацхыраара ахьынӡаҳалшо ҳаргьы араион аганахьала ҳалшо ҳҳәап. Сҳәаа дуу аӡиас Аалӡга акәзар, уи хыҵны ауааԥсыра рыҩнқәа рахь еихеит, рымхәырсрақәа реиҳарак ҵнаӡәӡәааит, амҩақәа аӡы рнылеит. Аӡиас Аалӡга хыҵны ауааԥсыра аӡы рыҵамларц азы, Ԥақәашьаа ааигәа Аԥсны Ахада ишҟа аҳәара ҟарҵахьан ирхаҵгыларц азы. Аусурақәа хацдыркхьан, аӡхыҵрақәа ирылагаанӡа ахыркәшара азгәаҭан, аха араҟагьы аԥсабара ираԥнагеит, аӡиас еиҭахыҵит. Очамчыра араион ахада актәи ихаҭыԥуаҩ Артемон Габилаиа аҩбатәи амш азы ҭелла ҳаҽимаҳдеит, амшцәгьа ирынаҭаз ахҟьаԥҟьақәа рырҽеира иазку аусмҩаԥгатәқәа ахьынӡанеихьоу аилкааразы. Ԥақәашь иахьынӡаҳдыруа 15 аҩны ыҟоуп, Ӡҩыбжьагьы, нас, аҩны иахьыҩналаҵәҟьаз хәба-фба аҩны ыҟоуп. Даргьы ргәы ԥҵәеит, аиаша азын, аха, нас, аӡы нкылара амч хәыҷык ауадаҩрақәа ацуп. Иара исҳәар сҭахуп, иара ара Ԥақәашь ақыҭа ҳахьыҟоу Аалӡга уажә ааигәа аҳәынҭқарра ахадагьы дааны дахәаԥшхьан, атехникагьы аусура иаҿын, аха, нас, иахьымӡаӡеит аҟаҵара, абри аӡы арԥара аҭахын, иахьӡаанӡа. Абас иҟалеит. Ақыҭақәа зегьы, ақалақьгьы алашарала еиқәшәоуп. Нас абри аԥхасҭа амшцәгьа иҟаз, ҩ-қыҭак роуп иаҳаракы, нас абас аӡы зҵалаз. Егьи иҟан Кәтол ақыҭа ашәарҭа, Дӷамч аӡиас хыҵыр ҳәа, аха, нас, ҳаилгеит уа ихымҵӡакәа. Анцәа ҳихьчеит. Зегь реиҳа ааха иоуит Тҟәарчал араион, аӡиас Аалӡга ацҳақәа арбгеит, амш бааԥс аҵлақәа канажьит. Аҩнеихагылақәа рхыбқәа ҭыԥ-ҭыԥла иақәнахит. Ҵарчеи Чхәарҭалеи еимаздо амҩа ҵнаӡәӡәааит. Уи иахҟьаны арҭ ақыҭақәа руааԥсыра Зеҭана иааиӡом. Араион иаҵанакуа 11 ақыҭа арыцҳара иҭагылеит. Инеизакны 1500 ҭӡы ааха роуит. Урҭ рахьтә 150 ҭӡы рҭагылазаашьа уадаҩуп. Иҟоуп ақыҭақәа лашарада иаанхазгьы. То есть мы сейчас с Арча Чхвартау не попадём, только попадём, где мост, то есть дороги нету. И в окружную через Ткварчал тоже повреждение моста есть. То есть с трёх сторон Чхвартау сейчас не попадёшь в деревню. А домовладения пострадали? Домовладения в этой стороне порядка 40 дворов. Где-то вот так, да. Это здесь и ещё ниже, да. Да, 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 да. Понятно. Ну, давайте сейчас, самый главный урон здесь инфраструктуре, мостовым сооружениям. Демир, завтра надо будет оперативно собрать всю возможную технику, что у нас есть, направить в район. В Гулрыпше более или менее ситуация стабильная, там своей техники хватает. А Ткварчалскому району надо оперативно помочь. И надо начать, как только чуть вода спадёт, с реконструкции этих мостов, которых снесло. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба идҵала аԥсабаратә цәырҵра ааха знаҭаз ауаа рыцхраара азгәаҭоуп. Зыда ԥсыхәа ыҟам аалыҵқәа рызнагара еиҿкаауп. Анхацәа рынхарҭа ҭыԥқәа рахь рнеиразы аамҭалатәи амҩақәа рыҟаҵаразы адҵа ҟаҵоуп. Иара убас ааха зауз аҩнқәа рхыԥхьаӡареи иааизакны аԥсабара иҟанаҵаз аԥхасҭа аилкааразы адҵақәа рыҭоуп изыхәҭоу аусбарҭақәа. Аҭыԥқәа рҿы атехника адыԥхьалоуп. Вот житель, да, который пытается сейчас проехать. Всё, он не сможет. Самая тяжёлая ситуация это в Ткварчалском районе, где снесло высоким потоком воды несколько мостовых сооружений. Вы можете видеть, что практически всю дорогу смыло. К сожалению, есть места, куда жители сёл не могут добраться до своих домов или выехать с дому. Сейчас всё, что необходимо, предпринимается и местными властями, районными властями. Мы подключаемся. По мере возможности государство обязательно окажет поддержку. В этом районе, в частности, мы уже с завтрашнего дня собираем всю технику, которая могла бы быть полезна в восстановлении инфраструктуры. В остальных районах ситуация там немного проще. Аԥсны мрагыларатәи араионқәа рҿы иҟалаз аԥсабаратә цәырҵра иҟанаҵаз аԥхасҭа арҽеиразы аусуратә комиссиа аԥҵоуп. Уи напхгара азиуеит акапиталтә ргыларатә усбарҭа аиҳабы Демир Гамсаниа. Араионқәа рҿы ацхырааратә усурақәа рымҩаԥысшьа Аԥсны Ахада илаԥш рхуп. Нала Чхинџьериаԥҳа, Ирина Багаҭелиа, Заур Лиев, Аԥсуа телехәаԥшра.